Na 2012 Valero komo operador di e refineria aki a para e operashonnan debí ku e desaroyonan riba e merkado di petroleo i e propio dinámika di e refineria tabata hiba na márgennan demasiado tímido di ganashi. Esei a forsa gobièrnu pa hasi un esfuerso internashonal pa haña un sosio stratégiko pa bolbe start e operashonnan di e refineria. Na momento ku tabata parse ku a agotá tur esfuerso sin éksito, ta logra haya un kandidato ku interes serio den e plantanan petrokímiko na Aruba. Un refineria operando lo krea diversifikashon ekonómiko i oportunidat di trabou. Un reapertura lo ta di gran impakto sosioekonómiko pa e parti pariba di brùg. Pero, den kualkier eventualidat, e desaroyo aki no mester tira un sombra riba e ròl protagóniko ku Aruba a tuma ku e orientashon komo pais sostenibel. Tanten ku ta kouteloso pa keda dentro di e perspektiva realístiko, esaki ta duna un dimenshon èkstra na e situashon. E ta eksigí un aserkamentu huisioso i responsabel, ya ku ta pasonan ku lo tin gran impakto riba e futuro desaroyo di Aruba. Nos mester ta orguyoso di a kana e kaminda korekto. Nan tambe ta mira ku ta un solo resultado bo por tin den un kaso asina aki, pero ta un win-win situation. Djamars 22 di sèptèmber, despues di vários luna di negoshashon, Gobièrnu a firma un Memorandum of Understanding ku e kompania Citgo Petroleum Corporation. Ta trata aki di un dokumento kaminda e dos partidonan ta mustra interes pa realisá un evaluashon tékniko-ekonómiko inisial di e refineria na Aruba. Entre otro, esaki ta nifiká un inspekshon di e kondishon di e refineria i su integridat operashonal. Asina ki bo tin diferente tipo di inspection. Bo tin tambe e parti tecnico ta gewoon traha bo inventory list, kico ta e equiponan cu tin, kico ta e equiponan cu ta falta. Y ora bo haci bo evaluacion, paso cada refineria ta core riba un diferente manera. Depende kico bo, nan ta yama throughput ta bay ta, anto kico e equipo su capacidadnan ta, si nan ta oversize, undersize. Dus ta un racha Di di diferente informashon ku nan ta buska, estado di informashon, integridat di informashon, e edat di sierto ekiponan. Pero bo tin e parti yam'el ekonómiko tambe ku bo ta bai wak e ekiponan ku tin, e prosesonan ku bo por utilisá i tambe e tipo di krudo ku bo ta bai tin, anto e tipo di produktonan ku bo ta bai traha. Anto e ora ei temperaturanan ku bo ta bai usa ku tur esei, anto esei tin modelosnan hopi Hopi intensivo ora nan kore, dus nan ta hopi grandi, modelonan di computer, anto bo por hasi hopi cambio cu nan. Anto ora bo ta hasi un evaluacion economico caminda bo ta mira kico e prijs di crudo mundial ta, kico e productonan mundial ta, kico bo ta bay huzele p'e, cuanto ta bay costa bo cu tin tur cos inclui den dje, kico ta costa pa bo yega na dje tambe, dus bo gastonan di operacion, Gastunan di mantencion cu bo ta bay tin riba un short, mid to long term, gasto di personal. Dus bo tin e diferente gastunan. Anto esey bo ta haci un evaluacion na fin di dia bo ta sali cu e yam'e e most optimum economic ban bisa scenario. E scenario final cu lo mustra e factibilidad economico di operacion di e refineria lo duna Citgo un impresion di su margen di ganashi. Ya for di un prome momento ta evalua tambe con lo atende normanan ambiental i di seguridat industrial. Bo tin ku voldut na sierto standardnan internashonal. Kuantu ta e plaka ku bo tin ku bai invertí, por ehèmpel, pa bo garantisá ku bo tin seguridat bon, safety. Hendenan bin trabou, bo mester oper'el riba un safe manner segun standard operating procedures, bo tin bo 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 diferente prosedurasnan ku bo tin. Dus tur esei bo tin ku hinka den otro, bo tin ku hasi evaluashon. Pero e parti hopi importante ta kiko ta e Kondishon, laat mi pone asina, di tur ekipo ku bo tin, tur tanki ku bo tin, tur ekiponan, e kolòmnan di destilashon, e reaktornan ku bo tin, e heat exchangers, en fin, tur kos, pòmps, tur kos. Kiko ta e kondishon di e fundering ku e aparatonan aki ta para riba dje, kon kiko ta bo safeguardsnan ku bo tin, kiko ta bo contingency plan, tur esei ta kosta plaka. Anto bo tin ku evaluá ful esei pa bo sa unu, kon bon nan ta, kua bo tin ku invertí den dje, kiko bo tin ku kambia, kua bo tin ku hasi limpi, kua bo tin ku adjust, kua bo tin ku redesign. Anto esei na fin di dia bo tin un un Ban bisa un potret total di kiko ta e gastunan pa unu rehabilitá Staten Refineria den e kondishon ku abo lo ke oper'el. Tanten ku Citgo ta hasi su estudio, gobièrnu tambe lo hasi un evaluashon pertinente di ken ta Citgo. Esei ta enserá diferente konsiderashon. E tin diferente parti. Unu ta kon fuerte e kompania Citgo mes ta, ki tipo di kompania ta, Kiko ta su operashonnan internashonal? Kiko ta su standard of operation? Kon safe nan ta operá? Bo por tin un kompania grandi pero ku tin un rèkòrt sumamente haltu, ban bisa di incidents, accidents enzovoorts. Tur esei bo tin ku wak. Pero bo tin ku wak tambe finansieramente kon fuerte nan ta pará, kon nan ta pará riba e merkado internashonal di seta, nan tin akseso pa krudo, ki tipo di krudo nan tin, kiko ta nan relashonnan ku otro kompanianan, otro paisnan rònt di mundu, kon garantisá bo por ta di ku nan por kumpli ku lokual unu nan ke hasi pero lokual bo tambe ke pa nan kumpli kuné. Dus esei ta un diligence di tur dos banda bo ta hasiel. Dus e parti tambe lo mester tuma lugar for di Aruba. Gobierno a bay mesa cu dos condicion pa cu Citgo. Na prome lugar, garantisa un operacion duradero riba un trayecto di hopi aña. Como firmante di e MOU, Minister De Meza ta splica con Citgo ta mira esaki. Hopi abri, nan ta bisa cu esaki ta fit den nan modus di opera tambe. Citgo ta e compania number uno na Merca mas complex. To ora mi papia di complex ta procesonan hopi delicado, procesonan hopi complica. Caminda bo tin conversionnan sumamente halto fe zetanan mas pisa pa e zetanan mas mas light cu ta hopi mas caro. Procesonan caminda siguridad mester ta hopi intensivo. Nan ta aparentemente nan ta mantene nan mes hopi bon na presupuestosnan tambe ku nan ta pone pa por tin un operashon mas efektivo ku ta posibel, efisiente i finansieramente tambe mas atraktivo. E ta un kompania dus ku tin margennan di ganashi relativamente haltu i ku ta perform hopi bon pa ku e parti di reliability, e parti di safety and security, safety e operashon, dus nan accident rates ta hopi abou, incident rates ta hopi abou. Dus e ta un kompania unu hopi stabil den esei, hopi bon. Pero tambe den nos kombersashonnan preliminario kaba nan a indiká ku si despues di hasi tur e parti aki i tur kos sali positivo, dus p'e next step, nan tambe ta interesá den un relashon di término largu. Nan ta papia ku nan ta primirá ku algu por lo ménos binti, bintisinku aña. Dus nan tambe ta wak den e direkshon ei. Aruba ta bai kana e kaminda pa mira si tin e ingredientenan pa habri e refineria. Den e kuadro aki ta spera ku lo por tin un operashon bèrdè. Pasobra ta importante pa no afektá e posishon di Aruba komo lider den aspektonan di desaroyo sostenibel i komo un modelo mundial ehemplar. Citgo ta operá na Merka, anto na Merka ta konosí ku e e ban bisa leinan ta hopi stringent, hopi hopi pisá pa ku un operashon pa ku un bon medio ambiente i nan lo ke kumpli ku esei pa ku Aruba tambe. Ta p'esei netamente un di e puntonan hinká ya kaba den e MOU ta papia di studia i profundamente e posibilidat I e ta e direkshon ku nan ke bai tambe pa nos tin gas den lugar di e heavy fuel oil. Paso si bo por a kambia e operashon di e refineria for di e fuel oil pisá ku bo ta usa pa kombustibel, anto bo bai den gas natural, ya kaba bo ta baha e kantidat di nan ta yama SOx, dus swaveldioxide, stikstofdioxide, e uitstoot ei bo ta baha nan ku Por lo menos 90, 95 te hasta 99%. I bo ta, como ta bisa, bo ta ba, bo ta baha hopi di e emisionnan toxico cu normalmente ta hopi mas pisa den esun di fuel oil. Entonces nan tambe ke bai. Entonces e ta bon pa bo medio ambiente, bo bai den e direccion ei. E ta hopi mas reliable, bo por opera bo plantanan hopi mas reliable tambe. E ta ménos kostoso pa mantenshon, e ta mas barata ku e fuel oil mes. Dus den tur sentido di palabra, it's a must, it's a win. Konsekuentemente, Citgo lo studia e posibilidat di operá e refineria, eventualmente ku gas natural, na lugar di uso di fuel oil komo kombustibel. Ademas, den kuadro di un operashon ku ta tene kuenta ku medio ambiente, Prome Minister tabata na Hulanda resientemente pa haña mas detaye di un teknologia nobo. Ta trata di un sistema ku ta usa alga pa asina kombertí e emishonnan di CO2 den produktonan útil. Ta un teknologia ku eventualmente por apliká riba e refineria na Aruba. Nan ta acknowledge, nan ta rekonosé tambe e maneho di pais Aruba ku ta wòrdu hopi hibá pa ku nos Prome Minister Mike Eman, ku ta e direkshon di hasi uso di energia renobabel. Dus nan tambe ta premirá ku si yega asina leu ku tur kos ta positivo, nan tambe ke bai den e direkshon ei, hasi mas tantu uso ku ta posibel kaminda por, kaminda ta práktiko i ta make economic sense, di solar panels i kaminda por por hasi uso di energia di bientu i tambe energia di laman. Verder nos ta tin diskushon ku nan riba e parti di kon nos por atrobe baha emishonnan mas tantu ku ta posibel i un di nan sigur ta e CO2, no? E SOx, NOx enzovoorts ta hopi konosí pa zure regen, e CO2 ta e broeikaseffect ku tin mundialmente ku ta kousa tambe e subida di laman. Nan tambe tin hopi interes den esei i nan a bisa nos mas ku klaro nan ta interesá pa traha ku Aruba riba esei. Nan ta rekonosé ku e no ta nan ekspertisio, nan core business i nan expertise ta den rafiná. Dus nan lo ke traha ku ekspertonan ku nos konosé i universidatnan, kompanianan ku ya kaba ta hasi diferente estudio den esaki i por sierto un di nan ta Bijvoorbeeld ora bo tuma CO2 anto ku algen bo ta konvertí esaki den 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 produktonan valioso. Citgo ta un kompania supsidiario di Petroleo di Venezuela, PDVSA, un kompania ku tres refineria grandi na Merka prosesando mas ku 750 mil barí di azeta pa dia. Un empresa ku mas ku 6.000 stashon di gasolin i 60 terminal petrolero. Mirando e merkado volátil di krudo, ta importante pa e sosio di nos refineria ta un sosio petrolero. Aruba no kier bira víktima di instabilidat di e merkado òf situashonnan geopolítiko ku ta krea rísiko. Unu, kon e merkado di petroleo ta desaroyando, bo tin e ta hopi vluchtig, no? E tin hopi instabilidat den dje ta unu. Dos, ora bo tin petroleo, bo gastonan ta hopi marginal kompará ku ora bo kumpra e petroleo riba merkado internashonal i bo ta hopi dependent riba esun ku ta bendele, ku esei ta trese kuné ku ta hasi mas difísil. Hopi bia ora bo preis di petroleo subi, preisnan di produkto tambe ta subi, pero no nesesariamente nan ta subi proporshonalmente meskos. Dus bo tin un desbalansa ei den nan i bo ta mira ku esei ta afektá masha hopi refineria. Si tabata subi proporshonal, den e ratio mesun kos, anto e ora ei en prinsipio ningun kompania petrolero lo a ser suporta. Pero esei no ta e kaso. Dus bo tin muchu mas fleksibilidat. Inseguridat mundial ta un ròl den esaki tambe. Na momentu ku bo ta dependé di un pais kaminda tin problemanan, anto e suministrashon di zeta kai afó, bo tin bo tin retonan grandi. I e ta bira kada bes mas difísil pa bo haña petroleo na preisnan Atractivo pa bo tin un bon relacion si bo mira e monsternan grandi mundial. E situacion nobo cu Citgo ta esun mas factibel den e ultimo añanan di buskeda di un socio strategico pa e refineria. Pero mester keda realistico y no crea ningun expectativa falso. Tumando tur asunto na cuenta e ingredientenan ta presenta pa un desaroyo positivo. Asina mes gobierno ta expresa un optimismo cauteloso Pasobra ainda e asunto no ta un done deal.